Nou zwenn ankor enn fwa pour en lot progranm News Extra. Bonswar e byenveni pour swiv. Ozordi dan progranm, nou pou annan kat size. I annan Lazans Proteksyon Sosyal ki donn en analiz statistik lo diferan progranm sekirite sosyal. I annan dirizan parti United Seychelles ki koz lo rezon akoz in deside met son kandidatir pour eleksyon prezidansyel lannen prosen. Minis pour Transpor i donn plis detay lo zefor pour pli byen zer trafik dan lavil Victoria. Nou pou osi ganny en apersi lo devlopman ki pe arive L'Union Estate, La Digue. Sef Egzekitiv Lazans Proteksyon Sosyal, Brenda Morin, i dir ki lakantite dimoun dan laz travay ki pe ganny lasistans sosyal pe kontinyen ogmante. I ti dir sa dan en konferans lapres ansanm avek Minis pour Lanplwa e Zafer Sosyal, Patricia Francourt. Dan sa 3 lannen ki'n pase, Lazans Proteksyon Sosyal in fer bokou progre pour reste relevan malgre bann sanzman rapid dan en peizaz ekonomik Sesel, avek bi pour zwenn bann ki dan bezwen dan nou pei. Atraver bann progranm, lazans in vin pli vizib e in osi amelyor son loperasyon par met bann standar ki pli pratik pour son kliyan ek son staff. Vizibilite in ogmante atraver progranm ek standar dan prosesis ek prosedir pour asir lefikasite. Se atraver sa bann bon pratik e kontrol ki ASP ti met an plas ki ti asire ki ti annan resours pour lasistans imedya apre dezas ki ti tap pei le 7 Desanm 2023. An 2022, bann fanmir Seselwa in kapab war logmantasyon 32% dan benefis welfare e resaman sa lannen, tou benefis statiter ki annan pour fer ek zanfan ek lafanmir in ganny revize pour reflekte klima ekonomik. ASP in kontinyen ek son vizyon pour anmenn ekselans dan son servis e i pe kontinyelman rod fason pour ariv kot sa bann group ki pli bezwen dan lasosyete. Sa ti konmans dan lannen 2021 avek reform Labank Mondyal kot lazans sa i pwen fokal. Avek plan pour moderniz nou servis, byento nou pou lans nou sistenm nimerik. An 2022, ASP ti resevwar son sistenm telefonn e ti reviz sa, e mon kapab dir ki sa in anmenn bokou amelyorasyon dan lafason servis kliyantel. Sa ti ganny swiv par bann mouvman stratezik kot nou lofis prensipal Praslin, kot Pension Fund Complex dan distrik Grand Anse Praslin. Lofis Praslin in ganny modernize e kliyan i kapab zwir plis konfor. Menm keksoz pe ganny prevwar pour lofis kliyantel Ocean Gate House lo Mahé. I avek gran plezir ki ozordi mon prezant zot bann benefis statiter pour peryod 2021 ziska 2023. An 2021, i sa laliny zonn e i montre sa pattern ki bann laplikasyon, total laplikasyon ki nou gannyen dan par mwan. Savedir sa i pa ankor ganny triye, i pa ankor ganny deside ki pou fer avek, zis laplikasyon ki sorti dan distrik. E ou vwar bann pattern ki i pran, e la osi ou pou war ki an Mars i monte, i annan en pe rediksyon, apre ziska Desanm i annan en glisman, en tonbe ki, e laform ki pran. An 2022, in vin en lot, sa en oranz, e i konmans pick up li osi an Mars, e i kontinyen monte an Me, an Zilyet, apre i pran en desant an alan Desanm li osi. E pour 2023, nou war ki i pran en pe pli o, sirtou depi Zanvye, laplikasyon i plis, 111, 167, e i osi form detrwa pik an Zen e Oktob. Dan analize ki nou vwar se, dan letan Mars, i letan Pak, vakans Pak ki vini, e nou prevwar ki sa bann letan la bann lakour pe rod lasistans dan bann letan ki nou pe war zanfan pe vin dan lakour. E osi an Me, pe al lo Zen, ki osi bann letan kot zanfan i dan lakour, i annan bann konze piblik, e demann pour lasistans. E pour 2022, kan nou ti entrodwir sa increase 32% lo welfare, nou ti war laplikasyon ti ganny plis depi konmansman sa mwan Me, e nou'n vwar in tenir ziska Zilyet, en pe ziska Out koumsa, me osi an prenon kont ki dan sa bann mwan i annan bann konze piblik, e koz nou pe war lafanmir i plis dan lakour. Nou war osi ki i annan en pattern ki vin an Desanm, dan tou le trwa lannen ki laplikasyon pe tonbe dan Desanm, e ki nou pe vwar sa bann letan se i annan sa 13 mwan saler ki ganny peye, bonus, alor nou pe war bann lakour i en pe, zot finansyerman stab dan sa bann letan. Dan 2021, kekfwa pou demann mwan akoz i annan sa diferans. An 2021, nou ti osi met nou standard of operating procedures an plas. E piblik ti pe pran en pe letan pour zot konpran ki pe arive, ki mannyer sa i marse, ki mannyer nou bann laplikasyon, nou bann evalyasyon i ganny fer, e pour war ki 2022, 2023, i annan en sanzman, se sa ki montre ki zot in konpran, nou'n fer bokou sansibilizasyon osi, ki piblik in konpran ki mannyer ASP pe marse. Ok. Lo sa enn, i pe montre ou tou total laplikasyon pour sa trwa lannen. Lo premye 2021, ou pou war an ver, total laplikasyon ki ganny rezete konpare avek aprouve. E ou pou war sa diferans osi ki konmans sanze, se sa ki mon dir ki piblik i konmans konpran lekel ki vin fer laplikasyon, bann prosedir ki an plas. Akoz apartir 2022, ou pou war plis laplikasyon ki pe ganny aprouve, ki ganny rezete. E sa bann osi sanzman ki ganny fer dan bann rate welfare, i fer plis laplikasyon aprouve ki ganny rezete. Se sa ki an 2023, ou pou war, mon kapab dir apepre 90% laplikasyon pe ganny aprouve ki rezete. E nou pe war bann madanm, i lamazorite dimoun ki pe fer laplikasyon kot ASP. E i annan en pe msye, e si ou remarke, i annan en increase ki depi 22, slight increase tou le trwa lannen. E ziska 2023, in ariv 548 pour bann msye. Kalite benefis nou bann kliyan pe demande, e lekel zot ki pe fer sa. An 2021, ou pou war ki lo unemployment, bann madanm i ankor dominen. Menm tou le trwa ka laplikasyon lo supplementary, savedir ou deza pe travay, larzan ki ou pe gannyen pa sifizan. Alor, ou bezwen lot lasistans siplemanter. Pour medikal, i osi annan bann madanm, me selman si ou pou realize, ou pou vwar, i annan bokou msye lo sa enn, i osi ase o. E ki enteresan pour war, ler i konmans 2022, 2023, bann msye, zot lo medikal, zot dominan. Savedir nou pe war dan lasosyete, bokou bann msye pe demande akoz zot annan rezon medikal. Touzour bann madanm i dominen lo siplemanter, savedir zot travay, e sa ki zot pe gannyen pa sifizan akoz zot lakour, zot single parents, zot mazorite. E apre osi nou pe war bann madanm i ariv lo unemployment, se osi akoz ler zot annan zanfan, zot ki heads of household, zot skill i limite, alor i fer difisil, sirtou si zot in ganny zanfan byen zenn, pour annan sa skill pour zot antre dan lemonn travay, e osi avek pour vey zanfan, i fer difisil pour en madanm pran lanplwa, akoz ler pandan sa, pour vey zanfan, al serse, ler lekol i fini e tou sa, i fer difisil pour zot ganny lanplwa. Pour 2023, nou pe get kalite lakour, kalite group dimoun ki pe plis vini, e parey mon dir, nou pe vwar, parey mon dir boner, ti annan bann madanm ki ti pe dominan, e ou vwar single parents, i bann laplikasyon ki nou pe gannyen ki zot dir zot single parents. E sa, parey mon dir, i varye, depan levennman ki annan dan pei oubyen sitiyasyon ki sa bann dimoun i war zot ladan. Menm i annan lakour ki annan de dimoun pe reste oubyen lezot, akoz la mon pa pou dir tou i married couple, akoz i annan lezot kalite group fanmir ki ganny fer, granparan e sa. So, zot osi, ler ou pe war laplikasyon pe vini. So, diferan kous lasosyete pe apply dan diferan groupman lafanmir, ki nou apel lafanmir, me dominan se bann ki single parents. Savedir manman avek zanfan tousel dan lakour. Lo sa bann la ki pe montre laz group dimoun ki pe fer laplikasyon kot ASP. Pour sa 3 lannen, zot preske reste menm group ki dominan e malerezman se sa menm group ki ogmante. E ler nou konmans 2021, get laz 26 an a 35 an. Osi ki enkyetan, ou war laz 18 an a 25 an, i ankor reste. Se bann zanfan, ki in vin adilt, konman i fini lekol, se pe vin son premye landrwa, olye travay, i pe vin kot ASP. E apre nou pe war laz 26 an, 35 an, 36 an, 49 an, i laz travayer pour pei, me malerezman zot pe vin lo welfare. So, sa i bann keksoz ki bezwen reflesir lo la. I annan ant 50 a 62 an, me selman ki zot anyway, zot pe antre lo zot retirement, me mazorite i ant laz the working force pour pei. Ler nou pe donn lasistans isi kot ASP, ki longer nou pe donnen? Pour kantite letan nou pe donnen? Pour en mwan, pour 2021, ti 102, 330, apre 2023, li 378. Sa i bann lasistans definitivman pour bann ki nou fer bilten relasyon avek employment, kot ou pou war dimoun ki pe rod louvraz, alor nou asiste zot dan sa peryod e lanplwa pou fer nou konnen ki sa dimoun i dan prosedir, in al son interview. Alor dan sa mwan, en mwan, de mwan, zot ganny asiste avek ASP ziska ler zot antre dan zot travay. Ok, so, ou pou war en mwan, de mwan, nou annan ase dimoun ki pe ganny sa bann benefis. Osi, sa ki pe mont bokou, se lo 3 mwan, 6 mwan. E sa, mazorite i annan pour fer avek lasistans medikal. E si Medical Board in met son desizyon, dir donn en dimoun 3 mwan lasistans, apre i pou al ganny revize pour refer check-up, oubyen 6 mwan, se sa ki dominan, akoz nou, nou pa argue oubyen sanze. Si lo medical document in dir asiste dimoun 3 mwan oubyen pour 6 mwan, se sa menm ki nou fer. E osi dan sa bann group, ou annan lezot osi ki'n vini, kekfwa lo unemployment or lezot ka ki vin direk kot ASP, zot osi zot kapab tonm dan sa bann group. Pour en an, parey lalwa, maksimum ou kapab donn lasistans en dimoun se en an. E while pour 2023, nou napa bokou. E sa i bann ka vreman kritik ki nou'n vwar, sirtou ki konsern zanfan, ki sa bann benefis in donnen pour sa peryod. Konbyen nou'n depanse dan lo welfare pour sa 3 an? Ou vwar sa shape ki depans in ganny fer. An 2022, 2021, tou bann lazisteman, nou pei in antre dan en tranzisyon, en sanzman dan gouvernman, e nouvo management kot ASP, nouvo prosedir ki met an plas, e netwayaz ki'n ganny fer dan sistenm. So ki fer ti annan en gran rediksyon an 2021 antre dan 2022, e lo la osi ou pou war la, prosedir ki'n ganny met an plas, tou dimoun pe ganny abitye avek sa sistenm, e ki peyman in ariv lo 2.61 milyon apartir Desanm 2023. Bann total peyman ki'n ganny fer dan sa 3 lannen, e ki montre 2021, ti annan plis, ti annan en rediksyon 2022, e 2023, in ogmant ankor. An 2022, bann benefisyer i touzour ogmante ki pe ganny peye dan tou le mwan, ki nou'n fini lannen avek 668 dimoun pe benefisye avek welfare kot ASP. Dirizan parti United Seychelles, Dokter Patrick Herminie, i dir ki lanons son kandidatir pour eleksyon prezidansyel lannen prosen i en pe senbolik akoz i koensid avek 60yenm laniverser kreasyon son parti an 1964. I ti dir sa dan konferans lapres apre 37yenm Kongre United Seychelles. I ti osi elabor lo direksyon ki son parti pou pran alavenir. Sa se en prosesis ki'n konmanse depi Oktob lannen pase, kot nou ti ouver laport pour nenport ki ki le vin prezidan nou parti, ki le vin en kandida pour United Seychelles. E manm Lasanble Nasyonal, nenport ki ti kapab ranpli bann dokiman neseser. E an sa ki konsern bann manm Lasanble Nasyonal, sa osi tou in fini konplet, me selman nou pou anonse lannen prosen. E pour kandida prezidansyel, ti annan zis mwan ki'n ranpli. So, basically, nou konstitisyon i dir ki si i annan en kandida, then en rezolisyon i ganny pase par Kongre, e si i ganny aprouve par Kongre, then otomatikman i vin kandida prezidansyel. Enn i senbolik, akoz ozordi i fer egzakteman 60 an depi ler parti in ganny fonde, e mwan, personnelman, mon ti war li en pe senbolik ki i ti apropriye pour anons kandidatir ozordi menm. Apre, pour nou met lafen enn fwa pour tou ek sa milyon spekilasyon lo lekel ki pou vin prezidan, lekel pou vin kandida, lekel isi laba. So, la prezan i kler, sa prosesis in konplet pour kandida prezidansyel, e parey zot konnen, Kongre in aprouv mon nominasyon. E pour bann manm Parlman, pou annan en Kongre ekstraordiner, kot sa pou ganny fer lannen prosen, e ansanm nou pou anons running mate. Akoz ki ti bezwen annan sa konman en rezolisyon dan sa en Kongre? Ou konnen, si ozordi nou dan lopozisyon, se ki nou rekonnet akoz nou'n divize a de lokazyon. Kreasyon Lalyans, apre dan dernyen eleksyon osi, nou pa ti ini, ti annan de kan, plizoumwen, e se sa ki'n fer nou perdi eleksyon. Nou, nou konvenki ki avek linite, ki ozordi dayer nou parti tre ini, tou bann diferan group, bann diferan kan, nou'n retourn ansanm. E si ou mazinen, dan bann lannen 98, 2003, nou ti pe ganny eleksyon avek 55, 56 poursan, menm 61 poursan. So, si nou tou nou ini, Clive, then en keksoz i kler ki nou annan the numbers pour nou ganny eleksyon lannen prosen. Dir ou pou mont State House 2025, ki sa Prezidan, ki ou pe vin fer, kwa ki ou pe vin anmennen nouvo, ki bann lezot petet pa pe anmennen? Mwan, mon annan serten prensip ki mon krwar ladan. Mwan politisyen par konviksyon. OK? Mon pa dan politik zis koumsa, mon dan politik akoz mon politisyen par konviksyon. I annan bann prensip de baz ki mon krwar senserman ladan. Parey mon'n koz lo la, lazistis sosyal, ki zonm i o sant tou bann devlopman, dinyite pour nou bann dimoun, loportinite pour nou bann zenn, irispektiv kot ou sorti, ki ou ras, ki ou larelizyon, ou kapab vin sa ki ou anvi dan Sesel. Ou konpran? E sa i enn bann rezon ki'n pous mwan osi pour debout. Ou konpran? Pour kas bann panse ki Herminie pa kapab vin prezidan. Avek en sistenm liberal, bokou sa bann prensip pe ganny detri. Nou bann aki, ki swa dan ledikasyon, ki swa dan lasante, dan distribisyon larises, nou annan bokou plis lapovrete ozordi ki nou ti annan 4 an pase. E mon ti konnen, letan mon ti anons mon kandidatir, ki i pou neseser ki nou annan en parti ki reziste sa tandans e reentrodwir nou bann prensip de baz, me servi en metod modern, teknolozi e tou keksoz, pour nou achieve sa ki nou le achieve, prosperite pour tou Seselwa. Sirtou, nou konnen dan tou pei i annan lamizer, me nou laklas mwayenn i bezwen enn ki sinifikan. E i ti sinifikan an 2019, me ozordi i pe atrese dousman, dousman. So mon vwar li mon devwar lo nou bann ki pli vilnerab, konman en sosyalis ki i mon responsabilite ozordi pour defann bann ki pli vilnerab e bann ki pli fay dan lasosyete. Ganny elekte par parti US pour vin zot kandida prezidansyel pour 2025. Me eski pa se zot pa'n swazir en zonm plito ki en progranm? Akoz pour le moman, ou napa progranm. Sa i vedir zot swazir en zonm avan swazir en progranm, non? Sa ki dir ou nou napa progranm? Akoz nou pa konnen ziska prezan. Egzakteman. Nou progranm i konplet. Me nou progranm i enn ki progresis, tre progresis, e i en progranm ki tou Seselwa pou vwar li ladan. E a son moman apropriye, tou keksoz i timing. A son moman apropriye, nou pou fer sorti nou progranm. Enternman, mon bann siporter i konnen pourkwa mon debout. E se pour sa rezon ki zot in fer mwan konfyans pour, si ou le, diriz zot dan sa lot eleksyon. Eski ou annan ase keksoz konmsi pour mentenir sa rhythm pour sa en an? Akoz i annan en an devan ou ankor, e lezot parti pa ankor konmanse. Nou'n tenir 3 an edmi dan bokou, bokou difikilte ki ou pa pou realize. Nou en parti an 2021 ti on the verge of collapsing. E nou'n tir sa parti kot i ete, nou'n anmenn li kot i ete ozordi, e en an petet i tro pti git ankor. Akoz nou stratezi kanpanny e tou, i pou enn ki pou formidab, e mon pa war li en problenm ditou. Okontrer, toultan mon dir ek aktivis, i reste nou zis en an. E probableman i pa ase dan politik, i napa bokou letan. Vis prezidansyel, lefet ki deza la fini ganny en prezidan, en kandida prezidan, akoz pa'n fer li konplet? Nou'n asize, nou'n diskit sa bokou. Nou'n koze ek bann, menm nou bann dirizan ki ti la avan. Nou'n asize, nou'n koze, nou'n get merit ouswa demerit pour nou annan, pour nou anons nou kandida vis prezidansyel. Nou annan en kandida, me selman nou santi ki pour evite ki annan en kantite presyon ki ganny mete lo li, ki petet efektivman i kapab afekte the presidency, ler mon dir presidency, mon pe koz toulede, nou santi ki petet lannen prosen i a pli apropriye. Me selman rest assured ki United Seychelles i annan tou son kandida pare, e menm si i ariv en keksoz, ou dir i annan en kantite, menm si i ariv en keksoz, ek mwan ou konnen lavi mannyer i ete. Nou annan, parey nou dir sa, anba lot i annan lot. Mon krwar si pa ganny demande ozordi, pou bezwen ganny demande a en pwen dan lannen ki pe vini la. Nou tou nou'n swiv TRNUC, nou tou nou'n vwar en pti pe bann atrosite, si ou permet mwan servi sa mo, ki bokou fwa non Msye Albert René in ganny mansyonnen. Petet ki mesaz ki ou annan pour bann dimoun ki santi zot, pour dir zot in ganny afekte par Msye Albert René, par bann desizyon ki ti ganny pran, par serten keksoz ki ti fer a sa lepok? Nou gouvernman pou antre an dyalog avek sa komite ki'n ganny kree par TRNUC li menm, pour nou tonm dakor lo size konpansasyon. Mon'n vwar en pe zot bann demann, i annan ki egzorbitan, i vreman pa fer sans. Me selman i annan ki genuine. United Seychelles pou fer le neseser pour rektifye sa sitiasyon. Me selman pou dakor ek mwan ki TRNUC i annan en kantite egzazerasyon. En kantite bann blanm in ganny mete lo Msye René. E i osi annan bann lenstans ki Msye René in fer, nou pa kapab undo, right? Si ozordi 80% Seselwa i annan en morso later ek en lakaz, se gras a en polisi Msye René ki bokou dimoun ti konplent lo TRNUC. E sa akizisyon later. An 1976, 96% later Seselwa ti dan lanmen 3% bann bourzwa. I ti en lenzistis ki dekoul de lesklavaz. Ler nou pei ti ganny fonde, ti annan Eropeen, ti annan Afriken, me Afriken pa'n ganny nanryen li. Tou in al pour Eropeen, e se pour sa rezon, an rezilta lesklavaz, sa ki nou apel transgenerational wealth e transgenerational poverty, nou'n vwar ki en gran kous desandans bann esklav ti pe viv dan lapovrete enkrwayab. Vwar? E enn bann keksoz Msye René in fer, se rektifye sa sitiasyon. OK? Nou, nou napa problenm ek sa. I vre ki petet i annan serten ka, i annan labi. So, nou pou bezwen get case by case. Ou senserman krwar ou annan ase sa popilarite la deor pour ranport en eleksyon, e ti napa en lot kandida dan ou parti ki ti kapab fer sa? Problenm dan Sesel, bann politisyen popiler, zot asiz laba Dolce Vita, zot bwar. Ouswa zot al Lespas, zot manze. E zot, zot deside lekel ki popiler, lekel ki pa popiler. Right? Be si ou krwar popiler, vini. I senp sa. Pour mwan, i en deba anfanten ki Herminie pa popiler, mwan ki popiler, lot. I en deba konpletman anfanten. Nou pou konn sa dan bwat vote. Si mon ti napa en lasirans baze lo mon leksperyans, ki wi, mon pou ganny sa eleksyon 2025, mon pa ti pou vin debout. Me se akoz mon asire ki sa pou leka. E si i annan bann dimoun ki panse zot pli popiler, zot ti dwatet vini. Finalman, vi ki mon dan medya, eski ou pou respe medya, travay medya e laliberte bann diferan medya ki egziste? Definitivman. Si ou war mon atak medya, pa akoz mon kont medya, se akoz mon le ki medya i ganny son lendepandans. Ou konnen akoz nou pou respe medya? Akoz nou for. Akoz nou pare pour antre dan en deba. Nou, nou krwar ki lo sak polisi, i dwatet annan en deba ant zot parti ek nou parti. Se koumsa ki moun ganny elve politikman. Dan mon letid Repiblik Tyek, dan mon letid Langleter, se ki medya i bezwen vin katriyenm pilye nou demokrasi e dan nou konstitisyon. E mwan, mon en founding father of constitution, mon ti pli zenn. Dan nou konstitisyon, i dir ki medya i annan en responsabilite pour donn pwennvi diverzans lo tou size dan pei. Lendi prosen e pour 2 semenn, drayver pou kapab servi semen Rue de Possession pour sirkil dan direksyon opoze. Lazans Transpor lo Later pou fer en evalyasyon apre pour vwar si sa fason fer pou reste permanan. Minis pour Transpor, Anthony Derjacques, in dir ki sa i dan zefor pour pli byen zer trafik dan lavil Victoria, e sa legzersis pou an kolaborasyon avek lapolis. Nou'n konstate pandan sa dernyen 2, 3 lannen ki trafik Victoria in ogmant en kantite. E parfwa i annan bann traffic jams, e i annan bann problenm, par egzanp, lo ex Francis Rachel Street, ki apel Rue de Possession konmela. E nou'n sey etidye. Nou'n osi ekout manm piblik ki'n dir dan lepase, apepre avan 2014, ti annan en two-way lane, savedir en lane pour antre Victoria, en lane pour sorti. Akoz nou pa sey regard ankor pandan en pti moman letan, en semenn, annou regarde ki lefe sa i ava fer. E si nou fer li, ki nou'n mete pour le 10 Zanvye, le 10 Zen, nou regarde ki son lenpak, sa i kapab ed plis ankor bann desizyon lo traffic management ki nou kapab fer going forward. Sa ki nou pe sey fer, se redirekte trafik pour zot sorti Victoria dan enn dan sa de lane kot trafik i a sa moman antre dan Victoria. Savedir bann loto, par egzanp, ki park kot Stad Popiler, ek bann loto ki sorti direkteman, par egzanp, kot Lorloz, zot kapab kontinyen e kontinyen dan South, e kekfwa sa i ava ede amelyor sitiasyon. Parey zot in dir, avan 2014, sa semen ti deza en two-way. Kwa ki ti lide deryer fer li vin parey i ete la ozordi? An 2014, ti annan traffic management issues osi. E i annan bann lot semen osi ki'n ganny ouver. E zot ti deside a sa moman pour regarde ki son lenpak. E sanmenm ki zot in pran sa desizyon. Me detanzantan, going forward, ou bezwen osi etidye e regarde, savedir ou bezwen fer en pti lesey. E se sa ki nou pe fer. Akoz sa problenm i ankor la avek nou, ki espesyalman dan apremidi, i annan issues. E pli gran issue osi, se bann loto ki pe kontinyen antre dan sant Victoria, kot Lorloz, e olye, e zot pa kapab vin drwat, e zot bezwen koup lo Independence Avenue. Apre bann loto ki'n park lo Stad Popiler, zot pa kapab vin south, zot bezwen tourn north pour al kot Lorloz. Savedir nou pe ganny en pe lenpak ki annan konzesyon trafik kot Lorloz. Kalite travay ki pou ganny fer la pou asire ki sa plan i mars drwat pandan sa en semenn. Eski zot krwar sa en semenn osi pou ase? Nou'n fer en kantite bann improvement, par egzanp, ou'n vwar, nou'n refer, par egzanp, kot Lari Angar, nou pe fer bann semen, par egzanp, obor Clock Tower, nou pe fer bann lanes parey la, Mont Fleuri, la menm la obor nou, kot nou pe kree bann lanes, nou'n kree bann roundabouts parey Mont Fleuri, Plaisance. Toultan nou pe sey improve. Sa ki nou pe sey fer, nou konsyan ki tou le lannen i annan apepre 1500 nouvo loto ki antre dan pei. Nou konsyan ki Seselwa, pour le moman, i servi bokou zot loto prive pour vin travay an vil. E nou konnen ki annan bann nouvo batiman, parey City Mall, ek bann biznes ki pe ouver an vil, partou, menm lo Providence, enn bann pli gran building Mahé pe ganny konstri. Alor, nou konman bann lotorite, lapolis, departman avek SLTA, nou bezwen kontinyen regarde kwa ki nou kapab fer an term traffic management pour nou kapab soulaz sa problenm. E malgre Departman Transpor avek SLTA pe fer nouvo semen, pe agrandi semen, pe fer road widening, pe met bann security measures, bann safety measures, e lapolis pe fer tou pour tou avek zot bann patrol, zot ledikasyon, pour sensitize piblik, i ankor annan en issue of traffic management. Eski i dan zot plan pour enn ki tou nouvo batiman an vil i bezwen annan en sistenm parking, ki parking i en major issue an vil, e osi i annan plizyer lezot laspe ki dimoun i dir i kree trafik, sirtou dan sid, i annan sa trwa hump crossing Pointe Larue, eski zot pe get dan sa ka? Lo sa trwa crossing Pointe Larue, avan ki ti vin trwa, ti annan plizyer aksidan. Mon krwar apepre kat par lannen. E ti annan bann fatalities, savedir bann dimoun ki ti mor, malerezman, dan bann road accident Pointe Larue. Depi ler nou'n met sa trwa zebra crossing, plizyer lannen pase, i bokou pli rar. Bann nouvo building, wi, transpor i lo Planning Authority, e nou bann zofisye, ansanm avek lapolis tou, nou met nou lipye ater, nou demande ki bann nouvo building i annan parking. Parey dernyen nouvo building, City Mall, i annan parking anba. Quadrant House, i annan parking. Kot ou ete la, kot Botanical House, i annan parking. Selman i pa sifizan. Akoz zot annan bokou tenants, zot annan bokou lofis. Ou war en parking, mete 20 parking space, selman i annan bokou plis ki 20 tenants, e sak tenant i annan de trwa travayer. Savedir, rar ou war ki en building i annan ase lespas pour fer bokou plis parking. Apre zot ganny bann viziter, si i en laboutik, i annan bann dimoun pe vin aste dan laboutik. Menm si en lofis ouswa en administrasyon piblik, i annan bann dimoun ki sorti dan South ki pe vin rod en servis dan bann building, be kot zot pou park? Victoria in vin en landrwa kot i annan tro bokou loto, tro bokou parking lo pavement. Par egzanp, si ou al kot Quadrant House, lo pavement, dimoun pe park. I vin en problenm nasyonal. Nou bezwen konsidere a lavenir ki nou pou fer. Nou'n ariv en staz kot nou bann fanmir i ase annan larzan, olye annan en loto en fanmir, konmela ou war zot annan de ouswa trwa loto. E zot aste loto, loto pe antre, 1500 loto apepre tou le lannen i antre dan sa pei. E konbyen ki ganny tire lo semen? Pa bokou. Akoz de pli zan pli bann garaz in obor repar bann loto, anmenn bann pyes e refer bann loto. E bann loto pa pe ganny tire lo semen, pa pe ganny write off. Menm ler zot ganny write off, bann spare parts i ganny servi pour zot repar bann lot loto. E loto i reste lo semen. Alor, i en problenm ki nou bezwen tackle a lavenir, nou menm nou konman en pep, ki nou pou fer avek sa issue tro bokou loto lo semen? Napa ase teren pour nou fer nouvo semen. Pli ale bann konstriksyon pa pe ganny fer lo plato, me pe ganny fer plis lo montanny, e lo montanny i annan mwens landrwa pour fer parking. Victoria pe vin bokou pli busy akoz i annan biznes. Providence pe vin bokou pli busy, i annan bokou plis biznes. Annefe, nou pe vin en pei kot nou annan sa larises, kot nou kapab aste bokou plis loto. E nou tou nou trouve toulezour konbyen loto nou annan dan nou semen e i pe kontinyen ogmante. Pour nou dernyen size, nou konn plis lo devlopman ki pe annan L'Union Estate La Digue, pour donn sa landrwa plis valer e pour anmenn plis latraksyon pour Seselwa konman viziter. Sef Egzekitif par enterim L'Union Estate, David Okello, in dir ki bann devlopman in deza konmans tonm an plas. Part of our attractions within the estate is we are looking at incorporating equestrian activities as part of the attractions within the estate. And as you can see, we have scheduled this area and incorporating the tennis court as part of our equestrian activities, where we will have to, you know, show guests, you know, our horses. There will be a bit of walking with the horses, display of the horses, incorporation of horse photography. We have guests who might want to have photos with the horse. We might have, you know, wedding planners who might also want to incorporate horses into, you know, part of their horses as part of their wedding plans also. The tennis court is also coming into play, where we will expect visitors to, you know, play tennis with, you know, horses in the background, under the coconut tree, to just give the feel of the tropics and, you know, how to, you know, have fun in the island as well. We are looking at quad bikes, you know, riding of quad bikes within the estate. We have a designated area. We will be making, you know, a kind of a pathway for visitors to the estate to have a feel of the quad bikes. These projects are driven by individuals. L'Union is providing the platform. Okay. Number two, we have a Creole cuisine, a restaurant Creole cuisine. And then the next thing also, another thing that we are going to expand on in terms of attractions, we have the penny farthing bicycles. Penny farthing bicycles are actually 19th century bicycles that were used in Europe in the 19th century, 1800s to the late 1800s. So we have procured this. They are within our stores there. We're supposed to assemble this, okay? After we assemble this, we want to make a kind of a small lane going on the boundaries of the Grand Case and offer a training facilities, a training kind of platform for visitors to the estate at a small fee, okay, where they can have a feel of these kind of, you know, antique bicycles. So they are bicycles with, the forewheel is bigger, and the chain uses, the forewheel is used on the chain to move the bicycle, and the hind wheel is a bit smaller. We are in talks with one of the proprietors here in La Digue to build a kind of a park, a park made of recyclable materials, recyclable materials like statues of dinosaurs, statues of birds, or something like that, made from recyclable materials. We are looking at sustainability. This is supposed to be in this park. Inside that park, inside this park, we are going to have kiosks for artisans who can come in during the day to showcase their artistry and showcase some of their works. Also behind our sales ticketing office, which is at the gate there, we are also looking at doing kiosks, okay, to organize for bazaars every end of the month, you know, every last Friday of the month, to give La Digue a feel of the night. We have these activities in Mahé, but currently in La Digue we are lagging behind because we don't have night bazaars in La Digue where, you know, where small scale, you know, small scale hoteliers, individuals can come and, you know, prepare food, sell artistic, you know, artistic items, you know, for, you know, and, you know, play mutia and hamsanka music and give families an outing for the evening. So we are in talks with the tourism department where we can have these small, small kiosks. We are looking at 16 in number, 16 to 18 in number. Okay, we can organize the bazaars. The bazaars will incorporate mutia, will incorporate the sale of Creole cuisine, you know, drinks, you know, and basically give Diguois a nightlife every last Friday of the month. E se la osi ki nou pou termin nou progranm News Extra pour ozordi. Mersi pour swiv.